Médiku no parteira sira ne'ebé hetan formasaun kona-ba ekografia sei halo atendimentu ba inan isin-rua sira iha área rurál bainhira hasoru risku ruma. Vise-Ministru Saúde ba Fortalesimentu Institusionál Saúde hamutuk ho Embaixadór Japaun iha Timor-Leste entrega sertifikadu ba médiku no parteira sira ne'ebé servisu iha área rurál husi munisípiu Ermera no Bobonaro, tanba tuir ona formasaun kona-ba ekografia. Vise-Ministru Saúde Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno, hateten, output husi treinamentu ne'e oinsá halo atendimentu lalais karik mosu risku ruma ba inan isin-rua sira iha área rurál. Mas preokupasaun doutór José Tony ne'e hakarak dehan katak formadór sira ne'ebé mak agora formadu tiha ona ne'e, karik bele sira stay lai iha sira-nia servisu fatin, para sira aplika sira-nia skill ne'e. Se sira bá mak koloka sira ba iha ginekolojia, iha kebidanan, entaun sira bele aplika nafatin buat ida-ne'e. Mas se sira bá tau iha emerjénsia ka bá tau fali iha departamentu sira seluk ne'e, ida-ne'e labele aplika. Entaun ida-ne'e bele lakon skill ne'e tanba kleur. Ita espera katak kuandu sira fila bá, sira tenke hala'o fali, aplika fali skill ne'ebé mak sira hetan durante treinamentu ne'e. Para atu nune'e bele ita-nia inan isin-rua sira iha área-área sira ne'ebé maka formandu sira servisu ba ne'e, sira bele uza skill ne'e para atu bele deteta karik iha risku ruma ne'ebé maka inan isin-rua sira ne'e enfrenta. Iha situasaun balu ke sira bele maneja iha sira-nia área de servisu, mas sira ne'ebé labele, sira bele rekomenda mai fasilidade saúde sira ne'ebé maka aas liu. Aleinde ne'e, Prezidente Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste informa, treinamentu ekografia ba médiku no parteira sira ne'ebé iha postu no sentru saúde sira iha área rurál, hanesan abilidade ida ne'ebé bainhira halo atendimentu ba inan isin-rua sira, bele halo mós ultrasaun, atu nune'e inan isin-rua sira la presiza bá to'o ospitál referénsia no ospitál nasionál. Tanba ultrasaun hanesan meius ida husi pesoál saúde sira hodi fasilita sira-nia diagnose no foti desizaun lalais bainhira inan isin-rua sira hetan problema ruma. Sira mai tuir formasaun durante semana ida, depois de semana ida sira fila ba iha sira-nia fatin servisu, sira halo fali prátika durante fulan neen, hafoin sira fila fali mai. Antes sira fila mai, ekipa bá halo tiha lai ema bolu programa ida naran follow up after training, ou FUAT, ne'e ho objetivu atu haree fila fali sira-nia abilidade ne'e sira pratika duni ka lae sasán sira ne'ebé mak durante ne'e sira mai aprende durante semana ida. Matéria sira aprende tiha ona, prátika sira halo tiha ona, agora mai fali ne'e doutór Jeto halo fali teste de kompeténsia para haree sira-nia abilidade klínikas ne'e tuir duni padraun ne'ebé ke ita hakarak ka lae. Sira na'in hira ne'e iha ona abilidade tékniku para atu bele fó atendimentu ba inan isin-rua sira no mós bele halo ultrasaun. Nune'e mós Governu Japaun liuhusi Embaixadór Japaun iha Timor-Leste hateten sira kontinua fó apoiu ba Timor-Leste liuliu iha setór saúde atu promove kualidade servisu, kuidadu saúde inan no oan. Ami implementa projetu ida atu promove kualidade servisu kuidadu saúde inan no oan nian no atu hasa'e konsiénsia iha saúde reprodutiva. Nu'udar rezultadu projetu ne'e lansa ho susesu treinamentu ultrasonografia ba dahuluk iha Timor-Leste. Ha'u hein katak matadalan kona-ba formasaun ultrasonografia sei hetan aprovasaun husi Ministériu Saúde iha tempu ne'ebé loos, nune'e bele utiliza tomak iha nivel nasionál iha Timor-Leste. Tuir dadus husi Diresaun Nasionál Saúde Materna Infantíl, tinan 2013, bebé 700 resin no inan 70 resin mak mate, iha tinan 2014, bebé 400 no inan 50 resin mak mate iha Timor-Leste. Tito Silva, Aziña Lola, GMN.